Shat nu a hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng, ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni June shata 9 ya, laban shani re, Jinghpaw shata 3 ta praw 3 ya rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan e ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nna, dai a hpang, ma kaji ni hpe tara laika shangun ya lamang hte buga ndau lamang, hpang jahtum yungwi mahkawn kumhpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya shawng nnan, Sara Yawhan N Hkrai Mahkrang shana ya na, ngwipyaw dinghku lamang hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ngwipyaw dinghku lamang hta gaw, dinghku prat rawt jat galu kaba wa lu na matu, dan tawk masa lam ngu ai n nga ai. Masa jaw ai ladat hpe jai lang let e, lahkam hte lahkam, lahkam sa wa ai ladat hte, myit hkrum mangrum hte shakut ra ai ngu ai lam hte seng nna, bai kam kran ya na nngai. Kun dinghku prat hta e, ningrum ningtau hpan lahkawng nga ai ngu nna sawn yu ga. Langai gaw, tinang a kun dinghku hpe e grau nna sharawt ya lu ai ningrum ningtau hpan rai nga ai. Shi gaw, shi hkum nan rawt jat galu kaba ai myit masa, myit jasat ni nga ai majaw, shi a kun dinghku hpe mung rawt jat galu kaba wa lu hkra, galaw shangun lu ai ningrum ningtau hpan rai nga ai. Ga shadawn tsun ga nga yang, tinang a prat rawt jat galu kaba wa lu na matu galaw taw nga ai zawn, maga mi maga de nga mung, tinang a ningrum a matu myit ya nna, shi a prat rawt jat galu kaba wa lu hkra, madi shadaw karum ya ai rai nga ai. Madu jen madu wa lahkawng gaw, shada da karum shingtau hkat nna myit hkrum myit ra rau jawm gaw gap ai lam rai nga ai. Anhte mahkawn shabrang prat hta grau nna awng dang ai kun dinghku prat hpe e gaw gap sa wa lu ai rai nga ai. Dai zawn sha, shi hkum nan mung, rawt jat galu kaba lam hpe mu tam nna, tinang a ningrum ningtau a prat awng dang na matu, shada karum ningtau pawn ba hkat ai madu jen madu wa lahkawng yan kalang ta rau sha hkawm ai hpe mu lu nga ai. Dai zawn sha, shinggyim kanawn mazum lam, sut masa lam ni, makam masham lam ni, tinang hta nga ai madang hta na grau nna tsaw lu hkra galaw lu ai ningrum ningtau gaw, grau nna rawt jat galu kaba wa lu hkra galaw sa wa lu ai ningrum ningtau hpan rai nga ai. Gang shahkrat ai ningrum ningtau hpan hpe gaw ga shadawn tsun ga nga yang, amyu shayi langai hte amyu shadang langai kun dinghku de ai. Kun dinghku de ngut ai hpang, ningrum ningtau wa gaw shi a prat rawt jat galu kaba wa lu na matu, shi a bungli hpe grau nna myit maju jung mayu ai. Dai hpe e ningrum ningtau jan gaw chye na ai rai timung, shi a ningrum ningtau wa hpe shi a makau hpe sha galoi mung nga shangun mayu ai majaw, ningrum ningtau wa hpe prat a matu shakut shaja na ahkaw ahkang n jaw mayu ai. Shi a ningrum ningtau wa a ahkying aten ni, myit maju jung ai lam ni hpe shi langai sha lu da mayu ai majaw rai nga ai. Dai zawn re ai ningrum ningtau wa gaw, shi a myi kaw na nga ai atsam marai ni hpe wang lu wang lang jai lang na matu mung yak mat wa ai. Ningrum ningtau jan a ningmu gyip ai dinggyeng myit ni a majaw, shi a kun dinghku hpe sha n-ga, prat a rawt jat galu kaba wa lam ni hpe du hkra, hkra shangun ai rai nga ai. Bai nna, ningrum ningtau hpe n re n kaja ai lam ni hpe galaw shangun ai, n tara ai lam ni hpe galaw shangun ai, ndai lam ni gaw ningrum ningtau hpe e gang shahkrat ai hte bung ai lam rai nga ai. Ja gumhpraw lu na matu langai hpe sha yu nna, ningrum ningtau hpe n kaja ai ladat ni hte hpaga ga ja gumhpraw tam shangun ai, mayun mayoi kumhpa sha ai, lagu ai, manang wa a arung arai ni hpe n kaja ai ladat hku nna, madu lu na matu, tsun shadut, n-gun jaw ai, ndai zawn re ai lam ni gaw, ningrum ningtau wa hpe e gang shahkrat kau ai lam hte bung nga ai rai nga ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, gang shahkrat chye ningrum ningtau hte hkrum ai ni gaw, law malawng gaw, prat a masa lam ni hta e awng dang na matu hta hkrat sum ai, nem ai lam ni hpe sha mu lu nga ai. Kun dinghku de ngut ai hpang mung, prat a rawt jat galu kaba wa na lam ni gaw, grau nna n kaja ai lam kumla de sha du shangun ai ningrum ningtau ni rai nga ai. mahkawn prat hten hta na grau nna grit nem ai masa de du wa chye ai. Rawt jat galu kaba wa na lam ngu ai de n du sai. Ndai zawn n byin shangun mayu ai nga yang, tinang gaw tinang a ningrum ningtau hpe galai shai wa lu hkra, anhte shakut shaja ra nga ga ai. Dai zawn re ai ni hte e rau ta gindun ai ni gaw, shanhte gaw grau nna ba hkam ai rai yang she, rawt jat galu kaba wa lu na rai nga ai. Ndai anhte ningmu gyip ai ningrum ningtau a myit jasat nga sa lam ni hpang de e, tinang hkum nan mung n hkan wa lu na matu, shi a n kaja ai lam ni gaw tinang a ntsa n ka-up lu na matu, tinang kaw nna mai byin ai daram hkam jan let e galaw shakut sa wa lu na matu gaw grai ahkyak nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai zawn hta n kaja ai lam de e hpang hkan nang mat wa ai lam n lawm lu hkra, dakring dalang shakut ra ai zawn sha, tinang a ningrum ningtau hpe mung galai shai na matu, tinang gaw shakut shaja ra nga ga ai re. Ga shadawn, tinang a ningrum ningtau gaw tinang hpe e mayun kumhpa sha na matu, tsun shadut n-gun jaw nga ai rai yang, tinang kaw nna ndai gaw sari sadang a matu n kaja ai, bungli hta mung hkrit tsang ra ai ngu ai hpe shi hpe chye na hkra tsun dan na matu, anhte shakut mai nga ga ai. Maga mi maga de nga yang mung, san san seng seng hte shang nna ladat ni hpe e tam nna, shi hpe e lam kaja kaw na lu ai mahtai gaw gara hku, ndai gaw gara hku re ngu ai hpe e tsun sang lang dan let, shi chye na wa lu hkra tsun dan galai shai lu na matu, anhte shakut shaja ra nga ga ai re. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai re ai majaw, anhte amyu shayi ni mi rai rai, amyu shadang mi rai rai, tinang a prat hpe e, tinang a ningrum ningtau gaw rawt jat galu kaba wa lu hkra, madi shadaw ya lu ai kun, shing n rai, tinang a prat hpe e gang shakrat taw nga ai kun ngu ai hpe atsawm sha san jep yu ra nga ga ai re. Anhte kun dinghku prat ngu ai gaw, kun dinghku dum nta masha ni yawng a prat rai nga ai. Dai re ai majaw, awng dang rawt jat galu kaba ai kun dinghku prat langai byin na matu gaw, tinang mung ningrum ningtau hta mung grau nna lit nga ga ai re. Bai nna, lahkawng yan na prat rawt jat galu kaba galai shai wa ra ai gaw shi kun, tinang kun ngu ai hpe mung atsawm sha mu chye wa na re. Prat a lam, kun dinghku a lam hpe myit dat ai aten shagu hta mung, shawng lam galu a matu kaja na lam hpe sha ning shawng jaw nna, anhte lata na gaw grau na kaja nga ga ai. Anhte a prat rawt jat galu kaba wa na lam ngu ai hta, dan tawk ladat masa lam ni n nga ai re majaw, jaw kaja ai, lai ladat kaja ni hpe sha jai lang nna, ninggam hte ninggam lahkam sa wa lu na matu, ladat kaja ni hpe e, madu jan madu wa rau sha ta gindun let myit hkrum myit ra, rau jawm shakut sa wa yang gaw, kaja na re ngu tsun gam garan dat lu nngai law. Ya matut nna sasana ma kaji ni a matu online tara laika sharin ai lamang hpe hkam madat la lu na ga ai. Hello, sara ma ni e, hkam ja nga myit ni, ngwi pyaw ai laban shani rai u ga, ngu na shakram dat ai. Rai yang, dai ni na poi nhtoi gaw Yesu a salum ningsang poi nhtoi rai nga ai. Rai yang shawng nnan, online tara laika sharin lamang hpe hpang wa na matu akyu hpyi ga. Hkristu a wudang masat, Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hkyingdan shagu anhte ma ni hpe tsawra nhten ai Wa Karai Kasang e, dai ni anhte ma ni kalang mi bai online tara laika sharin lamang hpe myin lawm hkum lawm ai hte shang lawm hkaja la lu na, matsing sumding la lu na, shaman chyeju jaw ya rit. Grau nna anhte mungdan mung lawan ai hku ngwi pyaw simsa ai mungdan shabyin shatai ya rit law. Anhte a Madu Hkristu a marang e hpyi nem nga ga ai. Amen. Kawa Kasha, Chyoi Pra Wenyi a mying ningsang hte, Amen. Hello, tsawra ma ni. Dai ni gaw anhte Madu Yesu a salum ningsang poi nhtoi re, nawku hpung gaw ndai poi nhtoi hpe masat nna, anhte hpe kamsham, daw jau, hkungga na matu, lam matsun, lam woi ya nga ai. Dai majaw, dai hpawt de anhte ni Madu Yesu a salum ningsang a lam hpe anhte hkaja la ga. Ok, rai dai ni, hkaja lam lahkawng hpe anhte yu yu ga. Ndai salum gaw galoi mung tsawra nga ai. Tinang na matu sha n re, kadai hpe mung anhte matut mahkai nna, kanawn masum nga ra ai. Dai majaw, Madu Yesu zawn amyu ru sai, matsan ai, lu su ai, hpaji chye ai, n chye ai ngu ni n mai ginhka ai. Kadai hte mung anhte kanawn masum hku hkau ra ai. Dai hku na anhte tinang a tsawra myit hpe shagrung ra ai. dai hpe hkaja la ga. Lahkawng hta gaw, dai ni na poi shani hta anhte, nanhte yawng chyoi pra hkum hkying hkum mi sin ra ai. Dai majaw, dai ni nawku jawng gaw sa na chyoi pra hkum man gaw anhte akyu hpyi na, asim sha nga na chyoi pra hkum sin ra ai re, sin ga, okay? Nu ni hte wa ni hte chyoi pra hkum sin sa na, rai yang e, ndai chyoi pra hkum sin akyu hpyi nga ai hkying ten hta asim sha nga na akyu hpyi ra ai. Dai ten hta chyoi pra hkum hpe n gawn n sawn di ai ni a mara hpe raw dat ya na matu hpyi ya ra ai re. Dai hpang e, chyoi pra hkum hte e, Madu Yesu a salum ningsang hte tinang grau grau nna bung pre wa lu hkra, chyeju atsam ni hpe hpyi ra ai. Mama bai tsun na, dai ni na nhtoi hta, chyoi pra hkum na e hkum e sin na, dai sin nga hkying ten hta, chyoi pra hkum hpe n gawn n sawn di ai ni a mara ni hpe raw dat ya na matu hpyi na, dai hpang tinang hkum nan mung, Madu Yesu a salum ningsang hte bung hkra, chyeju jaw ya rit ngu na anhte hpyi ra ai. Ndai lahkawng hpe dai ni na poi nhtoi hta anhte galaw ga. Okay, ma ni chye na sai, ya langai mi, dai majaw, Madu Yesu a salum ningsang hte bung hkra gara hku galaw na, Chyum daw langai hpe ma ma tsun dan na. Dai Chyum daw hpe anhte hkan tsun ga, Chyum daw gaw, Mahte a kabu gara shiga daw kaba 11 kaji 29. Ngai gaw myit sumnung ai hte myit shagrit shanem nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam sharin la mu. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na marit dai. Okay, bai tsun na, ngai gaw myit masin sumnung ai hte myit shagrit shanem nga nngai rai nna, nye a kantang hpe hpai mu, nye a lam hpe sharin la mu. Dai rai yang, nanhte a myit masin ban sa ai hkrum na malit dai. Okay, dai hpe anhte prat dum na matu matsing da na, ya matu na ma ma nanhte hpe ndai Madu Yesu a salum ningsang hte seng nna, san pra ai Margarita Maria ngu ai Margaret Mary a labau hpe tsun dan na, atsawm anhte madat la ga. San pra ai Margarita Maria gaw, 1647 ning, July 25 ya shani, Francis mung kaw e shi shangai wa ai re. Salang Claude hte jan Philibert ni a shayi sha langai rai nga ai. Rai ngai shi gaw, moi ma kachyi prat kaw na shi, akyu hpyi ai lam hpe, asim sha nga ai lam hpe, grai ra sharawng ai re. Shi a manang ni kasup taw nga ai hkying ten hta shi gaw, asim sha nga na akyu hpyi nga nga re nga ai. Dai hte maren chyoi pra hkum hpe mung shi grai tsawra ai re. Shi a asak 8 ning hta shi a kawa n nga mat na, shanhte dum nta masha ni jam jau wa ai da. Shaloi shi hpe mung matsan ai mama Klara jawng, dai kaw e hpaji sharin na matu sa nga shangun ai. Mama ni sharin ai makam masham lam hpe shi grai sharawng ai hkaja ai hpe mu lu ai hte maren, shi a asak 9 ning hta chyoi pra hkum hkam la lu ai da. Dai ten hta 9 ning hta chyoi pra hkum n hkam lu shi ai, shi gaw alak mi hkam la lu ai. Hpang shaning kaw na shi gaw grai machyi sawng wa nna, shi a hkum katsing si ai zawn rai na yup ra gaw, grai na na taw ra nga mat ai. Shaloi shi dum nta de wa na, shi hpe kanu gaw lajang ai. Shi 4 ning tup yup ra gaw taw nga ra ai. Machyi nga ai hkying ten hta shi a prat hpe, ngai mama prat hku na, shayi jet hku na, nang matu gaw ngai nye a prat hpe ap nawng na re, ngu na shi akyu hpyi ai. Dai hpang e shi a machyi ai lam mahkra sep kawp mai mat wa ai da. Hpang shi a dum nta masha ni yak ai lam hpe mu yang, shi myit n pyaw yang gaw, shanhte buga kaw na nawku jawng de sa nna shi kyu hpyi nga ai, chyoi pra hkum sin sin rai nga ai. Dai hku na shi myit hpe shalan shabran la lu ai da. Dai hpang gaw shanhte lu su ai lam ni bai nga wa shaloi gaw, shi kanu gaw shi hpe pyaw lam ni de mung shangun mat wa ai. Dai na shi hpe dinghku shang u, ngu na tsun wa ai da. Lani mi shi ka nna nta de bai wa ai dai shana e yup mang hta shi shingran mu ai gaw, Madu Yesu sai ni hte hpring rai na shi hpe sa shaga hpe shi mu ai. Dai rai na shi gaw yawn ai hte ngai nye a prat hpe Karai Kasang a matu ap nawng na re, ngu na bai ai, shi myit sharai la nna, shi a shaga la lam hpe shi mu mat wa ai. Dai na shi dawdan na shi a asak 22 ning hta gaw, visitation mama jawng de shi shang mat wa ai. Dai hpang e, 1671 ning May shata 29 ya shani shi mama tai mat wa ai re. Mama tai mat ai hpang shi tsi gawk langai gaw shi amu ang ai. Machyi ai ni hpe gawn lajang ai amu hpe shi garai n kam ai. Rai timung, shi gaw wudang hpe yu yu rai nna, shi mama tai ai hpang shaning shi gaw ndai machyi masha ni hpe gawn lajang ai shara gaw amu ang ai. Shi dai gawn lajang ai amu hpe shi garai n ra ai, n kam ai. Rai timung, shi ndai hku gawn lajang lu na matu wudang hpe yu rai nna, Yesu e, na a matu ngai galaw ya re, ngu na shi sharawng ai hte sumnung ai hte shi masha ni hpe gawn lajang ai. Dai amu hpe shi galaw lai wa ai. Shi a mama prat hta law law lang, Madu Yesu a salum ningsang a lam hpe shingran mu ai. Shawng na lang gaw, 1673 ning December 27 ya shani rai nga ai. Dai shani hta, shi hpe e, Madu Yesu gaw, "Nye a salum hta e pan sa nga mu, nye a tsawra ai myit hpe masha yawng hpe tsun dan mu," ngu na, "Ngai nang hpe lata la sai," ngu ai lam hpe shi tsun ai hpe shingran mu ai. Hpang jahtum dai na bai mu, bai mu na hpang jahtum na lang gaw, shata 18 na ai hpang, hpang jahtum mu ai rai nga ai. Dai lam ni hpe shi a mama kaba gaw n kam nu ai. Rai timung, shanhte mama ni a wenyi manang tai ya nga ai, Jesuit jau rai nga ai, Claude Colombier ngu ai jau gaw rai nga ai, ngu na madi shadaw ai majaw, shi hpe, shi a shingran mu ai hpe hkap la ai. Dai rai nna, dai ni, chyoi pra hkum hpe e hkying hkum mi sin na, ngu ai lam ni hpe e nawku hpung hku na, shara shagu gaw e lam woi sa wa sai re. Rai yang e, shi hpe tsun ai lam ni kaw na, ga sadi law law nga ai kaw na, masum hpe mama tsun dan na, shata shawng na laban manga ya shani shagu hta chyoi pra hkum hkam mu, laban mali ya shagu chyoi pra hkum sin mu. Dai chyoi pra hkum sin nga ahkying ten hta, Madu Yesu san lun sun gaw myit ru myit tsang hkrum ai lam hpe sumru yu nna akyu hpyi mu, ngu na matsun ai da. San pra ai Margarita Maria gaw, shi a prat hpe grai myit galu kaba ai, shakrit shanem ai hku na nga lai wa na, mama tai maw ai ni hpe yu ai mama langai amu hpe mung shi galaw lai wa na, shi gaw 1690 ning October shata hta shi nga mat sai re. Dai ni, aten hta chyoi pra hkum sin ga, mungdan na matu ma, akyu hpyi na yawng ma ni, mara nga ni yawng na matu anhte akyu hpyi ga. Ya matut nna, Sara Jawn n hkrai mung hkrang shana ya na, buga ntau lamang hpe hkap madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ntau lamang hta gaw, Tsawbung jau aseng Maria sara ningtawn hpang hkungya mare kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Miwa mung hung hku kaw du taw nga ai, Rita Bau Sang Bawk Pa gaw, hkungga ai Ave shiga hpe madat hkam la nga ai myit su ni yawng hpe shadum dat ai, anhte mungdan hpa byin na mung kadai n chye ai re majaw, anhte nang ngai yawng akyu ja ja hpyi nga ga. Bai nna, dinghku garai n de shi ai ramma shayi shang sha ni hpe hpaji jaw dat mayu ai gaw, dinghku de na rai n myit yang, tingnang ra ai sumtsaw ni hte pyaw sha shinggan dinghku de ai zawn re hpe koi gam ga, nkau la ni gaw, byin ngut jang gaw bai n kam hkap la re ai mung grai law nga ai. Dai majaw, anhte numsha ni gaw tinang hkum hpe manu shadan ga, tinang a prat hpe manu n dan ai hku n hkawm sa ga, sari sadang hte hkawm sa let, tinang a prat hpe manu shadan la ga, nga nna tsun shadum ai lam shana dat nga ai. Njang Dung jau aseng kaw shanu nga nna, ya ten magam bungli a majaw Pawng Wa ginra kaw du taw nga ai Stephen Nawk Hkum Saw Tu gaw, shang nan hpa Madu Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ave magam gun ni yawng ngwipyaw hkam ja nga mu ga, akyu hpyi ya dat lu nngai. Tsawra ai Jinghpaw Wunpawng amyu sha ni hpang de, nye a ningmu hpe kalang mi bai garan kachyan dat lu nngai. Lai mat wa sai ten ni hta ngai Ave de tsun shadum ai hte maren, 2024 ning lawt malan ngut ai hte, anhte Jinghpaw Wunpawng mungdan hta majan grai laja wa na masa nga ai ngu ai lam hpe, kalang mi bai shadum dat ai masing re. Dai hte maren, dai ning 2024 ning March shata praw kaw nna, anhte Jinghpaw mungdaw hta majan gaw grau grau laja wa ai masa re. Mungdan Jangnat asuya gaw shawng lam majan masing kaba shang nga sai re. Dai hte maren, Myen mung hpyen wa gaw hkra machyi ai lam ni law law byin nga sai re majaw, Jinghpaw mung sara shagu ngu na hta hpyen magam gun na matu, asuya gaw mung mare masha ni hpe hkan shadut zingrut ahtu nga ai hpe mu mada lu ga ai. Dai re majaw, asak ram ai tsawra ai Wunpawng ramma shayi shajang sha ni e, anhte hpyen wa a mayam tai nga na malai, ya jang jang, anhte nang ngai yawng myit hkrum ta gindun let, Wunpawng amyu sha ni yawng ra sharawng ai awng dawm shanglawt ahkaw ahkang hpe lu na matu, nang ngai yawng amyu sha shanglawt magam dap de rawt ga ngu tsun gun jaw dat lu nngai, nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hpe hkap madat la nga ga. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shawang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shadang Namsu Zau mahkawn da ai, Dum Ai ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Shawng de Ningsing Jau aseng kaw nga lai wa nna, ya Miwa mung Lungcheng kaw du nga ai, Rita Nhtin Htu Ra kaw nna, ya ten hpyen yen tsinyam hkrum nga ai mungchying mungshawa ni tinang a dum nta buga de lawan ai hku bai nhtang wa lu mu ga, asak kaba sai anu mung ngwipyaw hkam kaja nga u ga, shawng lam hta shagu shaja nga ai myu tsaw brang ni a ntsa, Madu Karai Kasang galoi mung lam woi ya ai hte awng dang lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw nga lai wa nna, ya ten Miwa mung Htingshung kaw du nga ai Esta Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina shata pru kaw shanu nga ai Saba Lahyi Brang Awng dum nta masha ni, Aning Mai, Aning Lu ni yawng hpe myit dum shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Dingsing Jau aseng lana sara ninghtawn, Bumsit Pa mare kaw shanu nga ai Cecilia Tashi Roi Ji kaw nna, ya ten hta hpung masha ni hpe galoi mung lam woi awn nga ai Wa Jau Sante Awng hte Wa Jau Noli Yan jau magam hpe prat dingsa gun hpai lu mu ga, kyu hpyi ya dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Mungyin Jau Ginwang, Bilu Awng Mye mare kaw shanu nga ai Joseph Maran Ladoi kaw nna, mungkan ting hta sasana magam gun hpai nga ai Wa Shara Taw, Wa Jau Mama, Brother, tara hkaw sara sara num ni yawng, ngwipyaw hkam kaja ai hte sasana magam bungli hpe gun hpai lu mu ga matu nga nna, mahkawn kumhpa hte kyu hpyi shakram dat nga ai. Muse Jau aseng Deng Lasai manga kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, ya ten Mangshi kaw magam bungli galaw shakut nga ai Aning Roi, Asan, Aning Mai Mai, Ashawng Bu ni yawng ba hkoi hkap madat la lu mu ga, ngai kaning du nga ai shara kaw nna, myit dum shakram dat ai nga nna hpyi shawn da ai mahkawn kumhpa gaw, Francisca Ying Sau hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Dum Ai ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shingwi shapyaw ya dat ga ai. Dum ai, grai dum ai, malap nlu, hkying hkying shagu saw hpe chyu, hkrum mayu, grai hkrum mayu, ningnu, hkying hkying shagu saw hpe chyu, saw e, brang na ntsa, ni shani ya hkum rai yawng, mungdan ntsa, nanhte chyu sha, rau run na lu jang, nang myit dik sai, sai wan sa moi ni a lapran, hkrun lam hkawm ai brang a prat hpe, mi sinu, ten shagu, saw hpe chyu, grai hkrum mayu. shagu saw hpe jan, hkrum mayu, grai hkrum mayu, dingli ngu, hkying shagu saw hpe jan, saw e, brang na nsa, mi shani ya hkum rai yaw, mungkan nsa, nanhte chyu sha, rau ring nga lu jang, brang myit dik sai. Sai wan si ni a lakang, hkungran hkawm ai brang a prat hpe, myit si nu, dan shagu, saw hpe chyu, grai hkrum mayu, saw e, brang na nsa, mi shani ya hkum rai yaw, mungkan nsa, nanhte chyu sha, rau ring nga lu jang, brang myit dik sai. E, Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de nwa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, ngu baw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra ai sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law, dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsinyam shawm ningmu jahpaw, shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye ai law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 090-4551-0477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shingrum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.